700 ma i zai 1000 Zeme mangka ge kelum de lei. Namai ’nduikeu zi 8 tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ku gene haimena hang rang gai zai paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ’ndu railangbe tew ze Indiaram kedei ge pebâm sangne ge UCC hingde kai rabe lam ge Sansad ge Centre Governmentme lam gene sam peichi lia gai ze, chuna ria kechangbe UCC hingde hangge State Governmentme du ze mâ du Centre Governmentme lam gene hesam ze peisi gai mak re lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeibe menai Bangladesh kedei gu border ge ze BSF sipaime ne penui gu duty tew ze zai penui ne penui ranchi ze teilia gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime menai Bangladesh kedei gu border ge ze BSF sipaime ne tingkum kum kat lungki gene crore 13,000 sone du kie ze kechak penai keput ze black gene zuabe kau ze black gene acheu ze zua ra hangge teitat rabe kabe kau ze nimpat de lei ze sa lei. ISRO ge pesuitew ze bambepeu ne sa ze, naikum tingkum kum 2024 ’nduikeu nâlangbe chaikak ning ge ze docking mission ze du kelone ze tewlui ra hangge ’nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge ze Somnath kacheubepeu ne elan ze du tew gai de lei ze sa lei. Cyber fraud lam ge ze anui haimena mâ ’nting mi ra de lei. Chuna ting ge cyber fraud ze kie kakesang dibe ziegene nang phone teibe luage du tei ’nting ze tei ra, zai nang ne phone teibe ge ze kecheîne tewmau tewsuai gabe gene nang gu personal ze nang gu petâu dibe leisi ramme ze du nang gu phone gene ’nggadau dibe ziegene ’nting mi ra de lei. Zai aigumbe cyber fraud ne attack tewbe Bahubali film gu producer peu gu WhatsApp account ze hack tew tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne pe kechu ’nchâ ze pe gu fansme ramme du ze hesam ze peisi lia gai ze anui aibe cyber fraud lam ge ’nting chi ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Foreign Ministryme lam gene advisory ze lupat gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne aibe advisory lupat gaibe zane chuna Syria kedei ge ze keleu kesang ze lamui lei ze cheuchibe ziegene Indiaram kedei gu Foreign Ministryme ne travel advisory ze lupat gai de lei ze cheu ze chuna Syria ge ze keleu ze kebuak ze bambe kakane petâu nang zu lei mak ze emergency kesang lei mak dezai nane Syria kedei ge tebeitew ’nrui ra hangge du i mak lei ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Syria ge keleu ze kebuak ze bambe ziegene Indiaram kedeime lam gene emergency call hangge du phone number ze du lupat gai la ze chirmak ze Gmail ze du lupat gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze peting ketibe gene tingkai sia ze pollution zai chirmak ze tingkai sia ze pollution gu AQI ze du 400 peirei ze hangchang da kane leuse du chunage Delhi ge ze AQI 165 riak gene sau gai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Delhi ge ze pollution kie kakesangbe kakane leisi kiranme ze du lat mak ze kamtuâ kam lu ze online gene class ze du tat ze bam da kane leuse du chunage Delhi ge ze AQI chamkeu ze pollution ze i pi gaibe kakge Indiaram kedei ge turambe ki ze samrambe ki dilangbe Supreme Courtme lam gene du rang gaibe ziegene chunage Delhi ge ze physical school ze du tatchu dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Delhi ge chuna ria kechangbe du Grade 1 benai Grade 2 gu hingde zane kai ze lamui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Delhi ge chunage BS3, BS4 gu diesel gu gari ramme za tat dau dui da kane leuse du gari peri kesang di bane chuna ria kechangbe Delhi ge tat ra hangge lun mak ze lamui re lei ze sa lei. Chuna ting ge ze ziemmena kekieme ne leisi lam ge zai machi lam ge ze hezuâ ze ’nsa ze bammibe ziegene Indiaram kedei ge pezi tat kakesangbe peu Khan Sir du zane chi lau gu de lei. Khan Sir ze YouTuber kedibe kau zai chirmak ze ziemmename je online gene leisi kaketeibe kau dibe mina hangkat de lei. Zai pa ze chunage pa hangsia kesang ze hereuki ge pechu ze emergency ngau gu kai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai pa ze ndamai gane pechui ze du ngga tut kai ra gum ze chunage pa hereu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei Khan Sir ze. Pe kakadaibe tingkum, kum 2025 kum ge Russia kedeime benai Pakistan kedeime kakge gari tiebe mal gari ze tat ku lei ze sa lei. Assam State ge kebakji du ze ban tew ta rabe lam ge lun mak zai peu mak ta de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze aize âne economy gu matter lei ze cheu ze kebak gu farming tew ra hangge hingde kahachibe new rules ze teiwang ra hangge du Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa gai de lei ze kacheu de lei. Namai ’nduikeu zie 8 tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang pau lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne Zeme mangka ze ’nchâ ze nai'nsangne pi gai ze ’ngking gai bambe ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.